kwagenya somoro biri Ensakia ime ya Ndizi TV nero bwansu pombo gusi kitariki ya 29 mutinyu mutangani mwaka wa 2022 katoroje amatuka gendete kuminyoka mono mutinyu mutangani usire kwera kyatutugarite amatuko makego tokore umutinyu to so mutinyu kabere yonere tugurari bageria bene gukwagana ritukuri ichume mambiengia no na nuroje na etoerete mambiengia wantu kwari bageria bene gukwagania asinchira ya bene onyaro kwa muna intuko cyakara cinse jiga weka cinse kiri isato cyabona mambinyo rituko ya Friday ima sensa kini nigo kiria ba free Friday ritabwati mangana manke mono uje twamnyokire wiki uritukuria Jumatatu paka twekire rero ritukuria Friday nande tugwakira umunguru tatu nyasaye nambia mona turaire go satwa kajagde ritukuria Jumatatu paka bantu twekire ase ritukuria ichuma nane nyasaye ngwabo kana nyasaye gate wa seseniwe wa semiwe kwa iru gosegeta na pasta ndubani gato asoire somoro biro Ensakia nde tokumanyi ari agende tugwateka imene isko ya gusi tubwata magaseti tubwata mangana maya ndubwata mogeni weri tukwanene karori tukoria Friday tuya twatwaro musani nde tumanyi ngakya basani ngai baikire ngakibagende to muskyobo ngani gato kweri bagaria bene ukwarigania ime yesterday ito rinde tunya tugochaka monaye gukwa muri no botambe ayo mwanchu muri naye twanjete kiagere karurabu na ntuturega igani gobone connection usini gokobwata na gokoboro inde twakumanyina raliali achakire usiringa kirituko lya uri achakire kone gotwasoire maiga ingene producer amo noyo mite inde tujana tokoba amo naye buna botambe titaria na Brighton Makori ngwiriri bali abene gukwarigania Kegima na Nsara Nyarangio Ontita twakwarganiria bene asomoro buri Ensakia gerato chaka motwensi ekarori ritukoria members day gusiri tukoria Friday ritukoria engi kigima ekerobona abantu bakorikora genkyo era abandu bachikwarigania sabato osa abandu bachikwarigania weekend igabona twakwarigania no yominta tabire gendera gutubwatia wetera senjira ya Facebook no tole na Ndizi TV News na bego YouTube no tole Ndizi TV News na ndibo tambe toko watebe karo wekire gali YouTube na bogo subscribe erendo onyare ko bakogoswa oboyo mobo ase bali me Ndizi TV tonyare ko nyoro bwansu twensiamo boigo YouTube Twitter na bogo tonyoro buna @Ndizi TV News na boiga nchira ya SMS no era bwase TV yao na bogo tutebinga nkayure bono mambia rero maite free Friday mirimote yo minge mono abantu bona bandi baraire karakenda bandi baraira sengencho bantu mbali wisumbu mono emirimo ya nyare ko bagi kugusua mbaro nya baraire babwatane TV abere bedroom abandi babokire igokero umuntu nabangete miroburi ya eri tukoria rero ya Friday balimo gutubwate gwetera chinsemo ao twabariganira senjira ya bene ekero bona tuguchaka igo karibu sana na ndi igwe ngamwikirenka ekero tutete guchaka umuroberi igo manje muri ekero kwabokire bono wendete kweria na nimirimo yawe yakeri tugo kwendeke bago kote turu botambe nekero kwa nyumba mwao igo TV tirarima na bokuri kwenda sensemeri mitandao so Facebook otnyora na Ndizi TV News yani gotoro live na bokwenda sensemeri ya YouTube tonyora Ndizi TV News bakaro ikira sensemeri na tora subscribe na bo subscribe ande kwa beke kengere ngerali kartu achakira muro Ensakia chagire notification yaje go sekengere kyate kya otina ya muro Ensakia chakire osamangana maya Ndizi TV achakire igo manje muri toiriri bageria bene gukwarigania karutoko bamunaye kurubono wikajina chirisa zuna twateka kotebi yobono kabamuna indu totebi nga yoturiri tkurunga ngakiri tukuria uli achakira nande karwenda takweroberia wete Friday ni gukweroberia nande ko chi ase weekend kero matuko agendete kumnyoka mono yoturiri bagalia bene gukwarigania naboko toigire SMS yao no hembali baendete kurika kurubotuko twakiri nambia munikiara SMS ni jinjige mwaligete kurubotuko annekero twa mwaligete tumuroberi wumugwakiri igara bari gukwana na Sara twaruri SMS mwanyate mu gutuma go cha studio itonto chiroje tukubakira mbia mana gendera gutuma narama kitwa chakira muroberi Ensakia togoteina tuma SMS yao tutenga yudige kurunga kigwakorire wiki yao akiurobete no ne weekend yao na tukumanyanga ki twa check sino katoje check ya se county tu ya Kisii katokwenda se county tu ya Nyamira katokwenda county ya Migori Homa Bay county Jonsi yense yaito ya Kenya abo amboyo bale bauturi gurichinse cyangumbu na ina mo comment ka senseme ya YouTube Facebook ntwa manyanga ki ngakimwa abokire nseme ya bande bale babokire abande bale ba guchikorara batense insanjibwe kainense yaito ya ense ngima igualdi ense ngima insanjibwe kaini bale bakorara
bari babokire bari gati lakini ende mwenzi niko tubariganete asenjira yabe asumurubirio o Ensakia karotole nje no minto amone producer ito John Kibati oyo kurigereria na chiwiche cha wikira asenjira erendo ngandonsi asoberete ko genda gutomekerengeri kyao kwitira senamba yira seskini yagura budinde to yona asenjira yo wikirana ayonsi kagenda to kugochira kwitira Ndizi TV nero bwansu bo mugusi tigatora enda sense mwende studio ekaroto kwigana nantuligereri chi SMS na gukwira masemo bikasa magazeti yiri tukulia lero. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi ogokwa kwaraliwe kw'omong'ina Salome Kirubo Momanyi nigale omong'ina Master Momanyi Ondego nigale omwana Osevania Nyang'wara na Bisieri Nyang'wara moibuli mwabo Nyaboke Momanyi mamu mwabo Atandi uinaendo manyikanite buna onsusu Fred Nyagosira Kimunto Nyagosira Sinita Gesare Margaret Joseph Kimunto Amona Nyakiba Nyina Biara Dorka Nyamusi Nyagosira Gladys Karen Amona Bande Nyina Moke Rose Kimunto Tongi Yogotoka imeyense Amerika Boigo Mokeris Tongis Oigoros Ondeyos Onchweris Nyabutos Getandas Isokas Amonabande nigale mukamu murumu abo Nyagosira Samuel Mokeri Getabu Nyagosira Samuel Tongi Kenyaga Nyagosira Lois Mora Teresia Nyagosira Peris Nyanchama Queen Anna Nyanchera Zipora Isabella Nyagosira Joyce Miencha Ocharo Nathan Tongi Amonabande Ngina Moke Melen Nyamoita Mary Nyagosira Nyamweya Nyagosira Kwambuka Nyagosira Nyangweso Amonabande Nkolera ya Onkori Nyagosira Marucha Nyagosira Kombera Uruaru Nyabuto Abusa Onkoba Hame Asumani Amonabande abachukuru baye ngamona John Onchweri Jackson Bisieri Amonabande abachukuru lyabaye ngamona Mokeri Esther Amonabande ogosangiriria ni gukora vegetarike 25 cy'umutinyi y'umutangani umwaka y'ubwikiri gw'ibere ne 22 ritukulia Jumanne omuberoye ni gura rusiwe senkendu yenye gitali ya Kisi Teaching and Referral Hospital chitarike 25 umutinyi y'umutangani bw'umwaka y'ubwikiri gw'ibere ne 22 ritukulia Juma nako eniwa ahali sekenyero kya Butangare Rionsoti Burangi sublocation Nyacheki location Nyamache subcounty county ya Kisi asebali bonsi banyore no gwakwa kubwatekana no gusira kumungina Salome Kirubo Momanyi nigo twarule ngora yaito New Brighton Apartments niki nyumba cyokomenya icuciaga kirasingira yekerero kigima nigo kibwate chi 1 bedroom nabo igo chi 2 bedroom imeji kinyumba cyo nigo ciaga kirebuya ase kikuni cyaye kibwate chi carpets amacha yongusire gwikase kisingi cyabo chi balcony icucire asukunyerembeo ekeruligireti getunwa kyamanga kinyumba cyo korara ugose chi bedrooms nigo cyakirera nkinyurete chingare nabo igo kibekire chi wardrobes chicho ne kibabu cy'ubwisibiria nigo kibekire chi tiles na kubiko bukinu bwigoro kigima ase kinyumba icyo kire ni guest meraroro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubiko asikitangi ayatari ko eranga kijinde cyonsi uburende nigo bubikire chinse 24 nabo igo ni yebwate wifi iyo tari bwakanira chinse 24 ni gabwate libagarinene asura
baranyare gupaki igari yao. Chinyumba icho nigo chiri ase highway ya Kisii Kisumu, busio bw'ichiro ya Embassy, ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe, nabwo gwa Kisime ase namba 092 250 2 253 2 gose plus 161 224 512 24. New Brighton Apartments, chinyumba chekerero asoko menyekerero. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Nendo mwanchu murigereria asoko gendera kurigereria umurubiri bw'Ensakia ekaroto kunya wakoretera mangana mange amayakuruga gase studio ntwagota ingo tumekerengereri kia wetera se namba yesimira bwa TV yao nabo nabo gutuma wetera senjera ya Facebook Ndizi TV News nabo igenchira ya YouTube Ndizi TV News timetinga mbari ngabali gose ngo tumire kerengereri kia yo mtu Brighton. Karoto kuria sensa media Facebook yane share keronya gotena niga bokire ime Ensakia patseva kirubo nera gotena niga bokire niga ime Ensakia Dennis Omoro adyanere na obokire abonsi ngurujinse mochiri tia mosobet gotena no bale ime yumroberio bwensaki Alfred Kingston nera gotena niga soire ase omorobere Chunita Jackson kurujinse mochiri tia Phoenix Enseria States awatyanena no asoire umroberio Jackson Makori osinde nera awatyanana niga chakire Ensakia amona Sara na Brighton awatyanana oyonde producer nere mokwani o Jackson Makori osinde awatyanana niga asoire ase umroberio bw'Ensakia ine karere tukoja gocheka to manyanga ki umwanju muri kwa abokire nkayorigire dikoru bali banyare bagotuma SMS yabo anene gwetera sense media Facebook share keronya awatyanana otora monere Jackson Makori awatyanana no otore asumoroberio gosini gasoire asumoroberio bw'Ensakia bungati yabali batumire SMS yabo gwetera sense media Facebook yani abali batumire gwetera nzira ya WhatsApp Prince Sebastian gotebana wali meyo moroberio akurire korochinsemo cha Nairobi wetera umtandao awatebana wali mekigima asante sana Gideon engineer Gideon nimetenari girretia goteba mbiamono sana Ensakia Justin Motaro mbiamono sana so wancha kuligire korochinsemo cha United States mbiamono sana na Nyamboto agotebanga anaangalia umrobilio bw'Ensakia mbiamono sana balibonsi muri me yabo mili carry no agoteba ali michinga kimune chiabono iga agenda tukubwatia umrobili kurbono iga paka mbakengoli agoteba mbakengoli tuko pamoja igombe mano sana balimo kolika gwetera enchira ya WhatsApp tunashukuru tokoteba gendera ko baime iyo murobili mbia mano manjumo ya gendera kutumekera gwetera sidambe yiri gura bonsema ya Facebook bonsema ya YouTube gendera kutumekera kiao boneka tukwire ya mase ya moko ikasa magaseti yeri tukuria lero ndetnya tokumurikana na ali airu oborito sedi tukuria ne abotambe ni gombate gaseti ya The Standard na inchi ni gombate gazeti ya The Daily Nation ekero tokumurikire gaseti ya The Standard nigo bono ya murekeire gose nigo ya nigo ringana rimwamurire naki rire iguru ngaki bono bali bakuriye kero ku president ya sense yetu ya Kenya ne ka to ende kwere ni sobochori yarorekanire buna okomochoro mokonyobo nigo bono ya baire birengererio ebitindi sana gose nigo yanyare gutwara omunguso ekiagera nigo bono yarorekanire na bonzi anene omurai bw'ikyamagia ODM Raila Odinga amo no mukonyi bw'umurai bwenze Dr. William Ruto abonsi baorokirie ganga yokurikiro ky'uburai bwenze barorekanire mna ngai bagochigocora abakonyi babokoru anene kerobono ekumachikorekana buna ensemo ya Central no baraji gochora abakonyi babokoru asebono liboldi nene lirena ngoraji kwegwa
ribaga riokoba omokonyi bwaba gosenka ng'orachi gochora korwa ase ensemo eywo ekero ekomochikorekana buna abanto 10 igo besokirie gose nigo bachakire korigereriwa korwa ase ensemo eywo ng'ogosorachi koigwa ribaga riokoba omokonyi bwoyonde amang'ana ayo nigo oranyanyora ase epeji ya 5 nomo na egaseti na epeji ya 5 na 2 ekero omoriki bwa egaseti mbare achorire abwo gose mbare amorekerete gati ya bari bagochikoba bari gose bari barigereria koba abakonyi ba Ruto gose Raila Amolo Odinga kero tokorora na ase epeji ya 5 nomo Rigathi Gachagua no arega abwo nere narigereria na baranyarega koikorokia obokonyi bw'omorai bwense Mwangi Kiunjuri, Anne Waiguru, Justin Muturi, Peter Munya, Martha Karua, Peter Kennedy, Ndiritu Muriuti, nere no arabwo Laikibia gavana nere no are bono abo mbari barigereirie gose mbachikwegwa ribaga riokokonya gose riokobwatisia abaraya bakurie ebirogo anene kero omoriki bwa egaseti agoteba buna bobisi mboyo aba bonsi goika bagenda ase ensemo eria ya Central koreng'ana Central nigo ebwate chikura gwetani chimilioni 5 igo nori okorigia ekerogo kia oborai bwense takomocha korusia omokonyi bw'omorai omokonyi oye korwa ase ensemo eywo nyore na ensemo eria ya Kenya Kwanza Alliance mbasoana NC Musalia Mudavadi katebekana na Musalia Mudavadi barachi komo deputize usachi komo omokonyi bw'omorai bwense Dr. William Ruto lakini nande abantu bateri na korana na baragende ensemo ya Central anyareka gochora omokonyi oyo korororo ayo naramorekeire ase gaseti The Standard naraire oborito ase epeji eria entang'ani kabisa ase epeji ina ntoroche na omorai bwa ekiama kia Wiper Kalonzo Musyoka nere nigo ebicha yaye nere abwo ase epeji eye entang'ani kabisa ya The Standard ase bona nyandeka gotebi bari bakomomochia gose bari bakorigia ekerogo kia oborai bwense buna nere no are nanda abatebire buna tiga banyare bagoprepare gose banyare kwarigeria buna kimina na egetindi nigo gigochikwendekigwa ase obochoria bono tokogenda nere keratebire nigo akogenda goika ase engori ase epeji eywo boigo usa ase egaseti ya The Standard epeji entang'ani kabisa ebicha nero ya omonyangongo risabiki rinene kabisa Isaka Chuma oyo nyorete konyora amakweri ayo gwetera buna nigo gwetera ase endemero banyarete bakorwana n'omonto oyomo gose omonto oyomo nigo anyarete gakomwaka ensemo eria ya Mumias na kumukora epeji ya mang'ana ayo aye ebicha yaye nere ase epeji ya The Standard epeji entang'ani kabisa ayo naramorekeire mono ase egaseti ya The Standard ase epeji entang'ani bia kigima nekero tokwenda ase egaseti ya The Daily Nation epeji entang'ani nigo ebwate ng'ane mwambu buna omorai bwense Uhuru Kenyatta bono nigo abwatokire ekimina na egetindi gochia ase abarwaniriri bono nigo akebwatokire buna gochia ase egeti ekigare ase eng'encho ritukore igoro nanyare tukabaka gosign bill gose political party bill eyo yanyare tukoba richiko na gocha korwa bono ekimina no gocha gokoreka gose obwamo bw'ebiama gochamo na korosia obwamo eye nigera chigokonya gose nige gocha kuirera abarwaniriri bari batatu gose major formations bari baikire korosi bagochikorosia obwamo gwetera Azimio la Umoja ntobwate One Kenya Alliance na Kenya Kwanza eyarose tuguna mokonyi bw'omorai bwense bona abarwaniriri gati yabo gose nigo okobwatana gogocha koba ase abarai bakobwatia korwa ase ebiama abo na UDA gekorawa na William Ruto ODM gekorawa na Raila Odinga ANC Musalia Mudavadi Wiper Kalonzo Musyoka Naki Kenya Martha Karua na KANU Gideon Moi Ford Kenya Moses Wetangula na NARC leader akorwa Charity Ngilu abo bono na bagocha korosia obwamo kero montacho orenga ningo agocha kubwatana nere kero turochi William Ruto babwatanire na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kurobiri tangani nigo yakageire buna okorosi gwa kubwamo gose chi coalition nigo yari gocha como irera omorai bw'ekiama kia ODM gocha kobwa asobo raisi kurende bono nigo yatogekanire richike riga gose bili eye nigo igo favor kero omonto gose kero omorwaniriri aso gocha korigia timu eri ya enko nkigima na korosio bwamo iyo erachikogera bachikobwa chikura ase oboraisi mang'ana ayo aso gwesomera aso boime nabo kanyora ase page ya 4 ase gazeti ya The Daily Nation igoro yechi coalition bono yenerengaki yokoros chi coalition egerekero montaro si team riaro chenga neche komokonya
asogocha konyora chikura chinyinge kigima asogocholi buli busio umanju mundu unyoro nekero murai bwensa nyarete gakubikise idi chigerio bono nigo ebyama bibwato bosibole boko asonana bosibyo boko korosio bomo bwage siasa igo bono babwato bosibole boko korosio ebyama byage siasa anina kubwatana nabarai eri kweneke buna nkwebanga bale asobocholi bole buchibusigo togusuka bosigo ikase gaseti ya kabere gaseti ya gatatu gaseti ya The Standard nigo bono anena abantu bali bagachite ange ne nsemo osasi chinguru cy'umuriro chikorwa gosichiraini cye stima nigo bono banyarire bako tebuna banyare bakunganya korwa asensemeyo kolingana n'umugwasiri bw'oborendi bwaime Dr. Fred Madiang niganyarire gakubori abantu abanyare bakunganya limo lyoka sibono bairwa matukwemera 3 erigo korabo anene kero yerire buna nigo obosaria bwendete kwenekiwa ase chinsemo anene ase estima osase estima go generate gwa senari buna kono Kenya lintu anyori blackout kairira buna utukiboga cha kiungi keire estima go kayara butuka korendi nigo yaene kiuna fundraising go sobo saria mbole bokwenekiwa anene nabantu bari bamenyete mbarambare nase chinguro chistima chi commentero osase ase chigikeire go bono nigo ministry ministry ya interior yoborendi bwaime yatebiru n'abantu abanganye kurwa sense meyo na kurege tindi gochimondo ndebwensi uranyare gutaka kwiro bolemo ase system yigikeire gosa system yetete igobona asa mugwasiri matiangi abodi abantu koba maiso na kwerenda eligwetanga nambaji ko togekana nama machaya asibano batebuna tigabanganye nyore buna abobisa kurwa semeri yomorero chinguru cy'umuriro mbanyara bakubwato abobisange 5 asibano banyara bakugambiwa igoro yo sabotage gose bakomachuguna nabo bayirete umuriro gosira sense yetu ya Kenya unyore na estima ya sirete litukwerimo angerigima ikigirete buna abakenya bange bakanyora sara enene kurene nigo bono abakenya basemiwe anne bari ange ni chinguru chestima gosas chigekire banyare bakunganya kurwa sensemi biyo mono kigimekera togusuka motu ase page ya 3 ase gazeti ya The Daily Nation nigo bono ogotero kugeni gwasokiwe iri kumucengera na kumunyora nyagusira oyo renge omunyangongo bwa matera ase lieta akarukiru Isa akarukirwe kurenda lieta lya kamiri nigo akarukirwe okay nkuligande lieta lya manchu muligereria but lieta lya hoteli nigakorwa Isa bono nigo nameless anyare ko bakagucha mona bateli bandi kurwa senseito ya Kenya na korosia ogotera gukoro kubandana ya Isa ili kumunyora buno moteli urenge omunyangongo kigima oyo nyare ko bakagusira emyaka 19 ya etire mega yokonyora omubosokano bwepara oyo koregete asipare nene ya Nairobi na Nakuru highway egentukirerete egentukirerete ogusira kwae inyura maremu Isa nigasirete kabwate myaka 20 noyomo igogo ikabono iga kanga nyandiriare moyo kango ikire myaka 40 noyomo 41 so 40 around there igo nigo bachirama bateri na kumunyora inyoro no munyangongo olingo mukuru kigima amatera ayebo igongo teru ari gwikira bono yo senko bari played ngo gosori gwari na gucheswa ase chinsemo au na seme boganye menene na boigo ase chiba andonsi mense ito ya Kenya amatera abanye kunyorito mwanchu murigereria nigo arenge amatera makuru asa karukiru hamunitishi ekararenge go feature talia Leo ni Leo, Mosmos, Sare, Bamba, featuring Big Pin na K-Rapt. Ayuna matera ya lenga ya matangani agachesira senjira. Nande Isa niga lengo moteli wa motindo o hip hop. Osekera alegotera no muntu uri corrupt sana igo motindo ya inigo kabero yo hip hop no musikioye no gendreta kogokerwa na mashabiki osina abantu bali bamwanjite nyagusira Isa ekera inyoiro kigima ase amatera mageni eyere metindo ya lenge ya kale yale kogosoligwa kulindekero kugucheswa mpaka bono iga nabo oko inyoranga bulia matera nara inyora niga ibole tu 1981 emia ya momerongo kyanda merongo 53 noyo mo 1981 nali ibole tu ekaraso eta so muziki gasoete omwako 1999 iga matera 1999 gocha gutira nalio maremu Isa
aesoetie ase amang'ana y'emiziki ekera kwete wetera omosokano bw'epara ase pare nene ya Nairobi Nakuru ekera aringe kurwa ase concert yae na wanyorete omosokano bw'epara igo bono bari abanji bamatera gose ase okwinyora isa gotera nkoro okogeni kigima nameless basokire n'abateri bande okorwa bandana ya isa bana bakogenda gari okori onyari ko bagokwinyora omunyangongo oyo iga igonga nosira legacy eri gotiga magega bado na bekogendera ko bage gucingirwa nonyene kero okwete igo omwanju mwe na nkirikia ekero meta makwira naro omuntu akoinyoru negento keri akorire osikerikia bwato munguso buno musani yeinyoire na hinki gesura inyorerwe kero no egwatirire gusena inje bino nyabende kero na atirire inkinda inyorerwe mwanju mwe mete ngojo kwenyoru na aya nyagete na korete gento gete usenero toreterete para usenero korete bintu gete igo nere biane twakore gento gete kwenyorwa buna basani mete mono kwenyorwa wale meto musani na kuchingero cyane cyarenge chingi ya mono nkonyorwa ale nando kwanyana chingero cyarenge cyobosemia kerto gusuka busuma kerto kuri mwanchu mari kerto gusuka gochibosi te beji ya gatano gatata sekasedi ya te standard nigo bono muri kende te kwanne gora anena mangana siasa una ingi gekogera musali mudaba dia mona karonso bari bosio gose baragera obochori buri gochibosio botware chinamba chinyinge kero no muri kyatete muna ya karonso no musali mudaba nigo babwateri bagali nene ase siasa yensi yetu ya Kenya unyure buna umuraibu kyama kensi musali mudaba naso aso moboli bwa uda asiba korosio mo bwa Kenya Kwanza Alliance na Karonso ni gate bino era ni gago kwenda goika setebe edanyaraga kuriye kirugo kyo presidency yetu ya Kenya katukuri jinse mu cha Western usumuriki buka city ya setandre kara muri kritense meri ya Western ya goteana chikura ni go chiro gwetania chimilioni bere chini gutainye kurwa sense meyo ejibono aseba tena musari mutabadi aise ku manyikani mono usaise kurari mono na baraji gokonya bomo buri bwa Kenya Kwanza Alliance aseba no Karonso nera devina ya airtari kutukumaiga ya kwenda kibuna nkosukale oikanya reka oika etebe karto tikarta sebeji ibon no maraibu kiamagia uda oyoro mukonyi maraibu ense William Ruto nigate bino goswa kwa omuraibu kiamakensi musari mudabadi amonolio Ford Kenya Moses Wetangura asobo mobwa Asora Nation nigobono ya orobiri ganga yaye yokobo muraibu ense asentunde ntangani kabisa gosekobo murayo gatane ense ya Kenya Ruto nigate na bono etabwati bwa bonde bwense tabwati maisugusu andonsi kolende nigobona abo babere kibakirororo nandi nasemerete nabande ngoso abarororo eri kwena kibuna ngosuka abale bosi niga yakwaneta yalitiko ligoro ekarale ngase county ya Kiambu sate bina bono email na liya chakire gosuka bosio na maje niga aichire asemeri gotarabu ya kibwororo karato gosuka mafumo nchumuriro go cha CPG ndase gazeti ya The Daily Nation kolende elietalia Isa nigali korwa Isa Mari Wangui enali elietalia ye akamanya korusi korwa akamakweroka Isa wana karato gosuka go chimotwe omorai wense Uhuru Kenyatta na saineti ebilieli ose political party bill litukoli igoro abwase omoyego yukeranetwe n'abaraya banene be serikali bono naki lichikeli gocha gochenchia omochieso gosena kiri gocha gochenchia bintu gete ebibiagerete likanyara ko bali gwetiwa lakini nyore ekaroli alengase senate nonya ba senate bande balietetie ba senate bande mbarororo angebana igabanya ko babakulikana kigima abwase ababwatani bo morai bo makonyi bo morai bwense William Ruto bakorowa no senator Murkomen nigo bali kanete na go predict gosena goteba buna na mulieti buna mwalietiri ngo chitole korora okugwa kwa Azimio ekaroto gocha goswa asumutinyukane abwase chi coalition bona chigo chekorosiwo ochakero mutinyukane no nyaliete tigu mbaro bali amereretie buna senator Murkomen kolende ngikego chekokoreka ase gosenki kego cheko chenja ekaroli chikeligali etire wana nigo ya eneki webuna registrar office gose office eliyo kolikia ebyama nigego cheko enekia nigebwata chinguru chia bene aso ko manage gosa so koligereria ebyama na koligereria enchera chi nominations chigo chia gokoleka waigo nigo ego chekoligereria na kichi alliance
osoko bwata na amo kwebyama nkiama kieke giachana amo na kiama kieke igonke bwata chinguru chyo kurigeria political party alliances chiri chigo chekoba conducted umutinyi okane nandi na kichigo chikoba chigo korwa waigo nigego cheko register gose nigego cheko ene kyabuna chi obo abyame ibya chira sobwa ama gose chi coalition na kyombeke go chikurigeria gose njichigwanjira chichamo imbi ego registrar office ne bwata chinguru cyo chikurigeria ngano ne chi alliance chi chabere formed onye azimio bachiramo na kiamagete na ere kurigeria nga ebyamebi ndo byanjere bichamo igokoro kyanga registrar office ni gego chigotwara chinguru chine na kigima na abwese yatebire bunego chakwene kemna montonde bwensi uli obwate osobo otenere tobisi ende yonsi by virtue of membership yani nganare umwana chama wiki magete nigagucha kugendera go serve yamachukumu aliaye ne banga orure kiamagete oso defectory ochire kiamagete anye kwarenge ekiamagia ODM nande kwanganyire wachire karokende ANC amachukumu ali anye kwarenge member ye kiamagia ODM na bogendera tako yakora no nyenga wa defectory wachira se ekiamakende nande ne bwata chinguru cyoko diregister office of registrar ne bwata chinguru cyoko tiga ko igosonye kwabe register nando na bago ko digiregister igo chinguru ne chinyinge kebwata igo ebile yiga nigo yaete actually the registrar office chinguru cyoko ligeria mangana ye byama amangana yo chio coalition na mangana membership asibyama igo asugweso merenga ne nando nyale ko yiwa senge chutingo nyaro kwere serbono iga oyiwe kigimonye ko bwango kwayera go taite gosoka enyorere gazeti ya The Daily Nation page ya 5 abuno mugano yulenga how new law changes the game nga kiego chigo chenjia ena kiego chigo chenjia no bokoreri bwa improve manyumura yunali yari kati yeji gazeti ya litukori ale rali roborita se gazeti igo nigo ndate kuri umuro Ensakia ne nigo tokotena gendera kubwatia mirubiri gwetera sensa media Facebook Ndizi TV News sensa media YouTube Ndizi TV News waigo na bogo to tweet @Ndizi TV News ne kerengere kyao gwetera sinambira siskini yao nigo tokiariganitie kirenza gose kirarituko nigo tokiganitie ase studio 8 mujumuririe ase karo media cheki niga oteana watching live from Minnesota tukiwa na Chare Digwaro na Mwaye Fen na abana bae bonsi bosiboli na Austin tuko pamoja Magi Mogiti aoteano wale ensemeria cheki aoteano no aligere tukuru ensemeria Minnesota enseli ya United States of America aoteano wale amona Chare Digwaro na Mwaye Fen na abana bae bonsi bosiboli na Austin aoteano no tore amona de ara sara aoteano bwakire mbuya mono ase ogotosemia no to nantetie amaiso awo oyakuruna buo chako nyandusi awateana no banantetia maiso para buti bari gosukambia mono buo chako nyandusi aso kurigeria mu Robert Ensakia ne karo bwanchete gata seni kandi Steve na kyo bwansu gomogusi ejinjiri chi SMS chiende gotomu ase studio yaito Sara Manchu muligeria ayuga genda tukugochera kurugaiga Ndizi TV tugenda sensa mwende ye studio tukwirana tunyagukura kuriranga na raria ya arasa magazeti yelituko lya lero Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikuburukane chirange nigwikira chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chiticho chisink nebinde binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chita
mbabwate chipboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ogokwa kwaraliwe kwa mwongina Salome. Ndizi TV obwansu bwomogusi. Manando mwancho murigeria aya ni gutogenda tukuyaretera kurwa segeta senikia obwanchete Ndizi TV kayura nyore amangana buna yaiga asa magazeti aselugeria okuigwa andonsinkayia andetayo gotatiga Ndizi TV nero bwanso mu gusimbia mono Jared Waro kurujinse mocha Minnesota tukwanire Cyprian Marubi tukwanire David Kimori tukwanire Kennedy Gisemba Eufemia Mora tukwanire mashabiki ali aito abakorwa ngatima pana kosa kurujinse mocha Dubai ri shabiki ndro likuru kwa Brighton Ontita utambe tutarachaka konyorera aligete agotebaga no alime yomurubulyo Ensakia agotebanga toko mwamangana maya igona bali mande mwensi mukulikoro chingongo inye chiense ntorabeba usiya itoga igambia mona soko gandra gutosira yabo George Mo yabo Velma yabo Zelma wakili ulirengega igora goteba no awatityo murubulyo togoteba ngambia mona sana soko gandra kubwata yabe Erika Nyoro pia mono sana bali mwensi muligereti murubulyo Ensakia ntulikobaga ntuligwanchereria nigotogoteba ngambia mono sana karatoganda tukumanya abaminto amagazeti litukulia lera karode litukulia Friday Members Day litukulia ngeke gima tokora na intu wangu bongegere ndiera tutara kole mirubuli yelituko yo karibu nande nchimbwate gazeti ya The Daily Nation nanje ni kombwate gazeti ya The Standard sebono karonso musyoka singere na wateabuna obo mubwauka nigo bono bwatingire mono nonye bali nonye musari mudabadi na Moses Bitangora basoka kurwa sobo mubwo ose bagenda kubwati mu konyibu murabwense Dr. William Ruto nigo bono karonsa ya kwantari tukulia igoro kerari ngase county ya Kitui asate una yaya oka woni oye tingiri gose nigere nkon kabisa asate bina bono barabuni go baja kire campaign ya bogo ya kire kuko asibalinge no murabwe kyama ya kanu Gideon Moi na Cyrus Chirongo nere no alinge amono monchorie omonene monjorio monene mu biasara monene chimi wanchi nero rorekane na bono ochire gotinyo wa oka no balinga bulitkuli korekoro balinga sensemeri ya Kitui Stadium bagakwana mangana mangi na bate no bomobwo niko bole obo bwatingiu bono niko borobo ko kabisa na niko bachikwenda kinango chibale na obo kuchikuira obo kambi gwense mwakoyega oiga yo Nairobi litase gazeti ya The Daily Nation abwasili tukuligoro abukwanya ariko bakogoteba Kalonzo Musyoka Jimmy Wanjigi na Gideon Moi balinga sensemo ya Kitui Stadium nonye nabo chiburaburu nchali getikwena kibwali tukuligoro abwase okubeko biara kwa abantu giteiga gose lawmakers baliba abantu mbaroro banyartwa bakubiko byara ase okuirira chiburaburu nke kororekana litukuligoro kulende omubunge okitui Central Makali Mulu nganyartwa bagago boli abantu nga omorembe noro kirase ekara abantu moko gosana keigo moimo kichiburabura sime sangerekano y'abantu teligentukia igatigato boli abantu baito anene mona basae kwene kyabuna obole ndimbo mborororo amona maskani akero omonto gitachira sigite airire omokutano yororo tiago chakya chiburaburu asengenche kinento gekoreto obwoba ingakero kende abante tubagaine nchira gite onye goko kobako omonto gitonye taliero gocha kuranjebera mwao onye toguchikoremereria sengenche nabora ndo musangerekano bomonto akwana bobe igoro y'omonto oli bwanjite onye ole gwachakira koleta chiburaburu igo bake babekuru babeke tubyara asokwirera
chibura buru echo chene getwigoro boigo omonchoreri oyo Jimmy Wanjigi nigo arorekanire ose nigo a hintiri na nyetara kwana boikiranu lakini nabo korekana nga nabara cheko bakawetiga ose kagotiga eganga yayo kulikiro kyobo president asengenjo ya Kalonzo Musyoka egera moko boko fully na komo support arenga ngo chiale kuira kulinda niga gocha magayo mu governor Kitui Charity Ngilu komo bole Kalonzo tokunyara ewieka koranja inchwe tomubwatesi omoraibu kya ODM Raila Odinga asengenjo no baewieka wikengoli na votanya ore kende tikatosoe ase serikali tikatosoe ase bintu bigo cheguchia nabo Charity Ngilu mubolia Kalonzo inchu tosoe serikali tikakwenda opposition ya bweka asengenche egesa ukyomo kamba ngetagete na kero kyokoba ase serikali ase etimu ekobwa amineti azimio la umoja iwo mancho muri nara yo nabo kwenyorera gazeti yao ya The Daily Nation Kartokos kabosio kartokos wasa mangana ya afya gasidi ya standard ni muri kirita mangana ya wachenu asebono chinyagitari chiri cyabanyene ose private ye chiri cyabanyene cyagosereri go chigotakora emirimo yabo anene go chikotaba utaba udumia ose gotaba services gotaba koreri bali babwata chene cha F card bali babwata na cyo bagutumia chikard chene cha F bakona private ye chubono private usi nyagitari cyabanyene niko cyagosereri nigo bagochigotiga kuba abakoreri bali bayigure bobe bali bikunyo bigwati ba chese nyagitari korengana ningo kusana na kwenda kwenda kiugati ya serikali amandi nyagitari cya banyene korengana na contract nile ya senetiwe yari hotel na 50% kuna cyarenge karobo koreri bo korekana nyagitari cya private usi cya banyene kolende nigo bono korengana no monene gose private hospital association secretary general muri kyo monene nyagitari cya banyene cya pinafsi nigo bono Timothy Olwenyi ni gatebiru na bono na serikali tiri kujokora mu chando yo yebwaterene dia mangana ne cha F amo ne nyagitari cya banyene nigo bago chikotenenie gasi yabo gose bakenya bali bakwanda nyagitari nyimbari kujikonyora bokorari bonde bwense sibono basegetire serikali gokoro mu chando yo eri abakenya banyare bakonyora amangana afya osamangana yo bochano asinjira erobukirano ekoro bakogenda oikase nyagitari au imeyense ya yitu ya Kenya yore sara nyagitari cyabanyene anene private hospitals njikonyete sana senzeto ya Kenya anene kero chukuguswanania no muchokisi tori nyanjwa nyagitari yabanyene Krisamalia Bosongo nyagitari kinyinge nigo chikokonya ugono no guchurana kwa baroira nyagitari cya serikali igono gusaba wetu na no Ensakia na serikali koro mu chando yo inde metafya yo muntu nengia ande nto kwanja serikali egende guchesera ubugima bwo muntu anene karego ikasensemo yo bachana boigengana Nairobi litoyo minto Brighton nigo achinyagitari cyabanyana bona chigote babuna serikali nigo ya chaka gwetia egepimo nkeroge gose bokarari mboro dialysis sabantu bali watu muchando bwa diabetes borere bwechinyigo nini ba serikali gatebanga chinyagitari cyabanyane chinyare ko bachigo keya kura chiri bukianda ne chimisano bakeigoje chiri buisano ne mone chimisano kulinde abanyane private hospitals nigo bagoteba buna ebintu mbirore serikali yegwetia batara ikaranza semesa baigwana na barabonsi nyagitari serikali ngegoteba nga NHIF ichikutenenera kiregintu nande ngo igwo waziri bo bachenukawe kagoteba buna NHIF bono nere takire ichikutenenera kiregintu onye chibasichering ne 14 onye NHIF igebwate siringi 7,000 enyagitari eyo eru echichinde 7,000 egero mo Kenya anyale ko bakagwenjoy free services asichinyagitari egento bono getaenda buya ne chinyagitari cyabanyene echibono batebiri bawichoko gosorari gutiga gutumika ekadi ya NHIF onye mba gwikaransa buronge bwikiranu baigwane nganka ige kwenda gucha chika kichicho omurikyo butambase wizara y'obacheno masubati Susan Muchache nigenyorira samacha muriro kigima maega yaba bunge gose committee litenenerete public accounts committee eli kurigeria mangana accounts committee igobono musubati yenyorire ase omuriro motindi maega ye ventilator deal ose okwana no we ventilator chiri cyarengo cyo gokonya boroire bakire no muchando COVID-19 cyarenge 75 ventilators ichiaganire kwa kwana no gocha nyagitari au na gokonya boroire bali
konyora okugwena kwa wango ntwarora magazeti twakora kurumaega tokarora buna abanyagita abaroira bangi ko basiritie magima asenginjo yoko borwa kwechi ventilator bono nige esage ya mubwatire omuriki obutambi omusubati Susan Muchache ekaraigete bosibwe committee yo ya public accounts Committee of Public Accounts na agasinyo kwiraniria mabori ari kuborigwa ama kon kabisa committee unigete nere no mubunge Ongunja Opiyo Wandanyi ekaroba muboretie inga kyumuchando yo osobokoreka n'ugweji ventilator chikunyara koba chigosira gatikabere gaiga natemete kwegerera na kwegerere wizara kurende tanyari tukobaga ko egerera bwikira n'ugose okwegerera kwaye nkware ko babunga abo se committee yo batebete buna yubado mbara isaneka ninchira Susan agendrete kwegerera igoro yo kwena nuko wechi ventilator na wesomera yo enyorera yo ansipi ACPJ 10 unyara ko bago wesomera nganki kiabete ngakiyarenge noro mugano mutambi sana ACPJ 10 gazeti ne ya The Daily Nation karato skabos yake karato kasi semiri Eldoret omurikiwe gaseti nigo bona rigete bino musacho yo mukagire kobaita abana ba musmati umwe babere nigo bona bekirwe byara gasemei ya Kiminini sub county Trans Nzoia county asibono ababere banyarete bagokwa na ne gento kyugo cyansana no musacho ina bakagire kobaita abasubati abana ba musmati umwe babere anda abana abo nigo barenge Chibarongo nigo barenge Chibarongo niga bakorete nige kagerana nere nyarde gakobakora kolingana no mo speed bwensema ya Kiminini Joseph Tumbo niga teruna mo suspect uyu mukageru uyu nigo bono niga isiekerete gose niga achete mpaka nyumba sabana abarenge nako baita asebono butukibwa cha kiwiri kwene kebuna ngikirete umusacho yo gukora obusalio asebona abekirwe byara ine sebeli Eldoret nara yakorekanite kurwa Ensakia akorekana buna ono machenda basic violence kana yari yentrete munda gwita abantu ndingira manyekana ningyari kubakorera Manchumuliriransi ayini wagenda tukoyonyora gwitira gazeti chituga igase studio enyorere gazeti ya onyara gwesomera mange biasara ubonchoreria amangana ichigosori kuruchi enseito ya Kenya ne chinse cheisiko enyorere onyara ko bako gwesomera asobo imasenga ncho chinga kinebiro no togucha gukorera gabo amangana ya magazeti karata kwenda sense mayende ya studio tukoirana na mangana maya senchera yobwikirano ense ya manenu sune sato guchikomerana no magani tubuli tukoria lero ase studio igoto tosuka ande mbia mono sana asukurigirira Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi.
Mwancho muligereria nigonda sensemo ya bobasi iyo gotoka ase county ya Kisii. Kurwa Ndizi TV Ensakya Nyarangio Ontita. Tena batambe Brian Sagini isena. Timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichugwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gusikigu muntu ili Italiane Ndemo Steven ngo reporter yene gataseri Ndizi TV kurwaga iga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi. Chigosori na Steven Ndemo numurubiryo wukumanya iguru yari gokorekana asibru bugiji gosori ao kurworogongo rwugusi Kenya ninsenkima nabika gukumanya na gukurentera ababwatani ao kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga n'ikindi kinyinge kirari tukuri Jumamosi gochakira Ensakia goika chinso 12 cya Maragoba. Chigosori ime ya Ndizi TV. Jumapili maambia chinsa 12 goika chinsa 3 cya Mambia nigo bono ya muganigwe asumurubiryo bwoko motogyo monene umurubiryo bwege singa ne presenter vini ekero kwa bokire ni maite na andake obutuko bwa umbwarenge andake kwa bwate birengere binde andake ayakorekana kerige kaba ekekaba kolende ayonsi gotoko yakora asumurubiryo bwege singa aiga no toko gochakiryo bwanso basenchera ere engiya kegima amatera yoko motogyo monene amarandia amatera matindi top 7 at 7 nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete negatiyari urabi gukonyora toma yakote byo mwana tigako imoki yeso nerot omwana nongi mokirie korunse gochigoro kurwekerenge kemo gochi asekendo anya no Musamaria yasango gotomera ro Musamaria ekroto gusasima amonaye ritukerigeria Jumapili nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete ikinuliwa wesi pingango tware tariki iriyo nyari gunchuria Jumapili yao asumurubiryo bwege singa ne presenter vini omonene nerot yeso Mutaka wikota nenge bakali Kero muntu nabwatu muganoye kurwe iboretwe guikabono korende ngero igentekemo kegwatanana umugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiryo no kurbugo sigita guchase umuntonde irionere amanye gwetoma gwikebirengo byigoro Brian Sagini isena nigaidire ribagirio nugwisaransa n'abantu ao iriyo gukorentera emegano yabo kera ritukurie Juma chinsa ibere cyabutuko nabuigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa 3 goika chinsa kyanda ime ya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
Nande ne chinga kiricha beno mwanju muri ngo kware na SMS ito ya mangana maya anene bono mambiri ndi kumahina ali atikire ime na isko ya gusiane ne kururitko rigoro no gusaba kwano nyara ko bamona inchi gukomari ndi kumanyi ayu amo na mange yorana nabokonda gutubwate sensemeri mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News kwega sensemeri YouTube tonyore Ndizi TV News nande nabogosange karengere kya ugwitira ase namba eyera screen ya yugora ugo kabamona inchi gukomari no botambe yateriane Brighton Makori. Abamura gusaba saya babere nigo babege tubyara buritko rigoro ekero bekagire buna nigo banyara bagusariye transformer eyemo oyestima asichinsemo chiri chanyakoe kunende nigo bono yane kibuno obosari bwebinto bi transformer gose binto byestima abberere stima gosareka sense yito ya Kenya uno muri kito Brighton Sagini agutumanya amatuko amakaetire korwa ense ya Kenya gutwara umuchando w'ekinguru cy'umurero gose stima abwasa maiso onsi ya murekera abateneneri be company ya Kenya Power and Lighting Company KPLC nako bamochoko baikerenga kyaba Kenya gochandeka kebyasara nako gendereria chigasi cyabo kera lituko egento nonya nabo keirera ensema y'abateneneri be company yugosoerwa nako ikigwa bosyo bwekegambero. Board of management. Yes, the board of management and other senior managers are. There's an intention to arrest them and charge them with some of these offenses, probably negligence, but probably I don't know exactly how they're going to word it. But if the offense right now these guys have been charged with is only for negligence, then again maybe they'll have to come up with the other charges. But then there's a certainty that they're going to arrest them, and that this will be very soon. Ase ensemo ya Nyakoe Kitutu Chache South ase county ya Kisii nigo na barabu batarati go magega abwasa basaya babere babekwa byara seri mochari okoiba transformer yestima nabo igo gotwara ebinto binde mamincha na amachiko a KPLC. We have had a spate of transformer vandalism of late in the region, where in the month of December we lost 14 transformers. We are currently doing operations to identify the vandals, and we had a breakthrough last week where we arrested 2 of them. One escaped and is still being sought. Nigo bono amachiko agendererete gotingi wakegima onde bwensi oratoke no bosale bwestima nigo arasoerwe na kugambigwa na aya nigo achire magega yomara bwense ya Kenya Uhuru Kenyatta gochika ligo liri estima koira nanse go ikera abakenya bebirengo byonsi. We have seen vandalism, different signboards being taken down. We have seen towers of our transmission lines coming down as a result of vandalism, but we have also seen clear cases of sabotage, as was the case in Naivasha, where people have intentionally unbolted some of our transmission lines and masts to create chaos and havoc. It is clear, and the law is clear. These are acts of nothing less than economic sabotage, which falls as a treasonable act, and the law is very clear. The penalty is very harsh, so the public should be aware that once you are caught, they will face the full force of the law. Eretarian Brian Sagini Isena. Okorosu kwebibunguo anene kereke bunguo gya sirire nigose kunajwa nigo bono kwene kiuna nigo kwagendere koreto busari kwene kiwa ime yarongo rogusi hono nigo muri kitumidru manyi akiete na kumirana no yokorosu ebibunguo ebyo asamwerere hayakubwatia ekebunguo negentokero monto agotumeka asoko igorera enyumba kurende chinga kekebunguo gya sirire nkobera kongugo swa nyumba. Nigo na mutarira mwaniki oyore omorosia bwebunguo ensemo yechiro ya market ime abosongo oyo oyerera amange igoro yemirimo yae. Ninatengeneza vifunguo hapa market. Hii biashara ya kutengeneza vifunguo nilianza sababu iko pale nilikuwa ninaitwa kazi naenda nafanya hiyo ya vifunguo nikaona ikiwa mzuri. Hizi vifunguo material zake ninatoaga Nairobi.
Lakini hata sasa ukipiga simu, si unajua siku hizi mambo ilikuja ikabadilika. Unaweza unapiga simu unatumiwa. Nilikuwa nauza mari. Buna bonya bonde bwensi mwaniki nabwate chikastoma chiae asetwa kwana noyo mobo. Customer yane twakorire nere biasara ebyenga kientambe no muntu omwegenu tari kondianani na nje tini kumurianani yagerire twagendereire nga kientambe nere aso okwegenana. Obonchoreri obo nigo bagokorwa n'abantu abake asate banonya nabo ebitango mbiro ase emiremo iyo ase boigo arwa obosemia guchia ase abantu bonsi. Changamoto yenye ninapitia, unaweza kukutana na mtu anakuja na kifunguo ameweka kwa sabuni. Customer unakuta mwingine anakuambia nitengenezee kifunguo hivi, lakini mimi hizo zote sifanyaji. Mimi nafanyaga vitu za ukweli. Jua kitu kinafanyaga ujue huyu sio mtu mzuri ni kulingana na vile anakuja kwako, kama uko peke yako ama ukikukuta na customer yeye anakaa kando. Sasa akikaa kando zaidi ma customer wanakuja ndio unasikia anasema wewe nataka hivi na hivi, lakini hivyo yote mimi sifanyi. Kazi ya vifunguo ni mzuri kulingana na vile wewe utaichukua, kwa sababu ndio inafanya uishi hapa, ndio inafanya nimelea watoto naye, nimesomeza watoto hapa Kisii na mambo mengine mengi. Kila kitu ni kuanza. Ukianza ndio utajua uzuri wake na ubaya wake. Buna toigure oyo minto mwaniki agotweresera ekebunguo na kikeragere oigure nyomba mwao gusosie ke nyomba mwao elindo tige minto biao bire no mochoko gose omoibia tanyare ko baga okuibira ginko reporteria egetaseni kya Ndizi TV ko Roiga Market eletaliane Mildred Momanyi. Makonyi bumunyakiro bw'ekyama gya Jubilee Murate David Murade nigo bona nyareka hote abuna barabo bune ekyama gya Jubilee tibarasoka mu Rwanda lionde bwensi bwekiro ky'uburayi bwense kurende nigo bawochikumusira murayi bw'ekyama gya ODM rera murolinga ilikwenda kimina ngochiare kwenda goikasi nsemeri ya State House nigaya kwanita yali tukurigoro asibega mu mochiri omukonyi bumurayi bwense Dr. William Ruto asate buna Ruto taranyara kwa watani aba Kenya bonse. Huyo mtu anasema vyama ya Mount Kenya hataki kusikia DP, hataki chama ya Moses, chama cha kazi, hata hataki chama ya Wairia. Alafu jana anaenda kushirikiana na ANC na Ford Kenya. Yani hapa kwetu tusisupport vyama vyetu, kwa sababu majority ya hiyo vyama iko ndani ya Azimio la Umoja. Most of them. Uliza JB Muturi, uliza Moses Kuria, uliza Mwangi Kiojuri. Hiyo vyama vyote iko ndani ya Azimio la Umoja. Anataka kusambaratisha. Lakini akienda huko Western anataka kuwa na coalition na nani? Na huyo mtu ya Let me tell you sasa kama vice chairman wa Jubilee. Na hii ndio yangu ya mwisho Peter. Kazi yetu ilikuwa kufukuza hao watu kutoka chama ya Jubilee. Tuliwafukuza ama hatukufukuza? Si tuliwafukuza? Na kwa vile Jubilee haina candidate, na ninataka mshike hapa vizuri, hivi karibuni tutafanya National Delegate Conference. Na mnajua party leader ya Jubilee ni nani? Si ni Uhuru Kenyatta? Na kwa hiyo National Delegate Conference tutauliza our delegates wapitishe resolution, kwa sababu Jubilee sisi hatuna candidate. Candidate wetu atakuwa ni nani? Raila Amolo Odinga. Abantu bali bano bagajete angene chwa chestima gose ase birundo byestima bikunyara bikoroserwa nigobono bwatama tukemeronge tatu banyara bakunganya kuru asensemeyo kolengana no wasiri boborendi bohime Dr. Fred Matiang'i niganyarega kubaburi abona abantu abawe kabanyara bakuru ororo ase bono bakumajwa nanigo bakwirira gosaria bwestima anene obumekande na vandalism boikwirira buna estima nigo chia kutoka kolengana nigo bagosari emitambo gose bagosari chiwa yicho system that we are working together on how to keep our people safe. If you saw what happened at Kayole, you actually arrived there and immediately kneel down and thank God.
We had hundreds of our people right under those pylons. Imagine if they had caught fire. We would have lost hundreds of our people. We are going to start a process now, working jointly with our energy sector actors, of quietly but in a very orderly manner, removing our people from the way leaves and then moving them out of the line. Sensitization will begin. Chiefs, assistant chiefs will meet with these people in the various areas and begin to persuade people and get them to understand why it's very, very dangerous to try and build houses and infrastructure right under the power lines, because that is very, very dangerous. And even those people who try sometimes to steal power and do illegal connections, they endanger not just themselves and their families, but whole groups of people and communities and so on. So that sensitization can only be done jointly between the energy sector actors and the national government administrators. That is why we are spending time here today to go through, to do some sort of risk assessment and then look at where we are. And so that now when we build these synergies, we will help move our people quietly and nicely out of the way leaves and secure them as they move forward. Ayuna na kwaranira semambi ya bono kunini kubudo nyaro kwenda kuri limero ya ito yeditko lihalero nyurana nabakona utobwate SMSMeri ya Facebook Ndizi TV News, YouTube Ndizi TV News, bwana boko tweet @Ndizi TV News nekarengera kya wetera sinambe yeri wala screen yoto kiariganetie kira litko igo tumerane tikoraga chinza isano naibera semesa mangana mayo inde kumanyi aralia endete kwataka ime na isko yagusigo twaro bulio buya na botambe italiane Brighton Makori.